С праздником, с праздником взрослых и ребят! Даже проказникам это говорят, потому что торжество, наступило Рождество, наступило Рождество. Потому что торжество, наступило Рождество, наступило Рождество. Спать нам не хочется в эту ночь совсем. Хочется, хочется в город Вифлеем посмотреть на торжество, там, где было Рождество, там, где было Рождество. Посмотреть на торжество, там, где было Рождество, там, где было Рождество. И как поздравим вас, друзья! Колядовать пришли сюда. Ну-ка, бабы, пироги несите с пылу, с жару из духовки. И конфет в придачу на счастье, на удачу. Коляда, коляда, на столе стоит еда, каша овсяная, голова свиная, каша овсяная, голова свиная. Коляда, коляда, покатила коляда. Сеем, сеем, посеваем, с Рождеством вас поздравляем. О, это что у нас? Зерно? Это на счастье. Вам, чтоб счастье в вашем доме было. Вот, слава Богу. Урожай чтобы богатый был. Ничего, ничего, вас тоже благословит. Спасибо, пиянвӧ, спасибо, хозяева. Слава Богу, пришли. Слава Богу, пришли. Вы уже гостиницы всем, не обессудьте. Спасибо, спасибо. Вы что, это в году раз только колядальщики ходят, так что загадывайте. Дальше. Ой, ну красота. Так Спасибо, хозяева, спасибо, что приняли нас. Молодцы, что приходили. Захаживайте ещё. Колядасӧ ми каждый год виччысям, кыдз енэж, хозяйка менам верующӧй, ветлывлӧ вичкуӧ пыр. Гостинец готовитӧ заранее, вот тавун хорошо быдӧнныс лоисӧ, красивӧй быдӧс, нарядненькӧйӧсь. Ой, давай, ныні. Вот тіянӧс, тӧна содӧ ведзӧ, миянӧс пырнытӧ да. Всё, тырмас челядь. Ой, юкканан симы ваян. Всё. Стоп, эд ведзӧ да. Кукасӧдчи нин. Ух. Усим! Усям! Эй, хозяйка, открывай! Эй, нам стучится коляда! Накануне Рождества! Отворяйте ворота! Не принесём мы вам вреда! Ой, гӧссез локтӧмаӧсь коляда, воктӧ пырӧ, йӧктыштӧ, сьылыштӧ, гажӧдчыштамӧ. Пырӧ, пырӧ, воктӧ. Вот пришла к вам коляда накануне Рождества. Шире двери открывай, колядовщиков встречай. На пороге мы стоим, здравствуйте не говорим. Скажем по-другому: мир вашему дому! Сы мындаын Сэтшӧм басӧка мӧдӧдчӧмаӧсь, даже он и тӧд, кин ті сэтшӧмӧсь, кытысь. Менам милая абу, мый ме понда керны, чер босьта вӧрӧкая, пуысь понда керны, чер босьта вӧрӧкая, пуысь понда керны. У меня миллёнка два, табуретка да балда, табуретка редко ходит, а балда-то никогда, табуретка редко ходит, а балда-то никогда. А дыр ма сурса юнытӧ, пора гортӧ муннытӧ, кытӧн кепысь, кытӧн пась, кыдз бы гортӧ дзӧм попась, кытӧн кепысь, кытӧн пась, кыдз бы гортӧ дзӧм попась. Ну, хозяйка, пасьтась, мунам миянкӧд. Мунам, там мунам, гуляйтны. Мунам, мӧдік керкуӧ мунам. Вот бабы. Вот вам пирожки, вот вам конфетки, а вот это домашний коньяк. Спасибо этому дому, а теперь пойдём к другому. Спасибо, хозяйка, спасибо. Спасибо, что вовремя. Ну и чё, напахали бровки, нормально? Розосвосянь пондӧтчӧ светтё. Сэк пӧ пондӧтӧны гуляйтны, повзьӧтчыны чуддэз да каляннэз. А ӧтлаын ныкӧт гажӧтчӧ и отир. Пасьтасьӧны быдкодь важ паськӧммезӧ, кышӧтӧны нёштӧм маскаэз да ветлӧтӧны керкуись керкуӧ сьылӧмӧн да йӧктӧмӧн. Хозяева пыр старайтчӧны примитны силигуннэсӧ. Гӧститӧтӧны нійӧ чӧскыд торӧн. А он кӧ лэдз керкуас, дак-ӧд нія вермасӧ кынтны ыбӧс или эшӧ мыйкӧ умӧльӧ керны. Кӧть и ӧтӧрын кӧдзыд, а овлӧ и мороз, но раз эта кӧркӧ сувтӧтліс миянлысь йӧзсӧ, сійӧн туплявны пантасись отирсӧ да ӧта-мӧднысӧ лымын, орсны, сьывны да йӧктыны маскаррез ёна радейтӧны. А эшӧ эна луннэзӧ ворожитчӧны. Гаданнёэз важ кадсянь кыскӧны ас дінӧ том отирсӧ. Женихлысь ним, нето кутшӧм лоас одзлань олан, тӧдны ӧнӧдз желаннё эз чин. Этасянь мунӧны кывзысьны туй веж вылӧ или баняӧ, нёджжалӧны зеркалоӧ, ӧзтӧны масиссез. Быдкодь деревняын асланыс гаданнёэз. Розосвося вежалуннэз пыр чулалӧны гажӧна да бура. Видзӧтӧ жӧ, силигунитім тані да мында миянлы сетісӧ, сякӧй берсясӧ, кин токо мый эз сет. Мыйыс токо абу, и шаньгаыс, и пирӧгыс, и конфеткаэсӧ мында сетісӧ. Не скуррес эшӧ эмӧсь, не скупӧйӧсь шедісӧ хозяеваыс. Не скупӧйӧсь. Розосвосянь Крышеннёӧдз стряпайтӧны быдкодь сёянсӧ. А вот 13 января, Василей вечер, важ Новӧй годнас, пуӧны юркок. Порсьвизь, можно и кабанвизь, а вот ми талун пуимӧ порсьвизь. Юрсӧ вӧсьӧтны рытсянь, кӧтӧтны, кок, пель, сійӧ миссьӧтны, зыртны буржыка, чугункаӧ пуктыны да и горӧ, сійӧ совыштны колӧ, лук унажык пуктыны, лавровый лист, перец. Вот, и горӧ сюйыштны, пӧжны. Пӧжны мымда колӧ, джын вун пӧжны можно, небыдджык лоас. Кыскыны, а рытнас сійӧ вӧлись вильӧтны ыджыд пызан сайын, семьяӧн. Медбы годыс вӧлі тоже бур. 13-го пыр отмечайтӧма, это Василей вечер. Пуам мыйкӧ юркок, коскиэз вильӧтам. И сійӧ жӧ рытӧ старӧй Новӧй год панталам. И мед годыс бура чулаліс, колӧ готовитны 12 блюд. Кыдзи 1 январь кежӧ, 30-го, 31-го. Ну, и сідз жӧ гӧссез виччысям, кинкӧ воктас, может, гӧститӧтны. Мед годыс чулаліс бура. Сейчас понам юркок вильӧтны, кыскавны понам, коскияссӧ понасӧ бӧрйыны, челядьыс кытӧн. Вот это сюйыштам. Вот это колӧ юрсӧ ӧні кыскыны. Кинвӧ, кинвӧ отса. Ну, давай сэтчӧ. Идётся юрыс паськаысь. Ӧддьӧн бура пӧжсьӧма. Ой, а синнэсӧ кин любитӧ? Ну-ка, кин синнэсӧ любитӧ? Вот это синнэс, самый деликатес, самый медбурыс. Это осьтамӧ, вот эстӧн вимыс. Вот эстысь остаткисьыс керамӧ студень. Масьтамӧ да. Кольччис миян сэтӧн пельӧм, кок конечысьыс и керамӧ эстысь студень. А коскияссӧ ӧктывлӧны и енугӧвӧ пуктӧны, сійӧн и мукӧдыс и гадайтчӧны коскияснас, а сідз ковӧ енугӧвӧ пуктыны коскияссӧ. Чтоб подаыс йывис, чтоб подаыс здоровӧйӧсь вӧвисӧ, быдӧс бур вӧлі хозяйствоас. А сы бӧрын нійӧ ковӧ сотны, сотны ковӧ и курӧггез вердны. Да, курӧгыс кольч ваяс, добро воас. Ну-ка, давайте гадайтыштамӧ. Эта лунӧ зэв ещӧ гадайтчӧны. Чтобы тӧдны, мый жӧ миянӧс виччысьны понас эта виль годӧ. Но-ка, кин одзвань? Кин, но-ка, осьтыштас квинкасӧ? Но-ка, мый сійӧ виччысьӧ? Ну-ка, ме осьта. Да давай. Ой, натьтӧ путёвка сетіс меным, или машина босьта. Машина да босьта тай. Машина сетіс, ну, это же, ну, бура, бура, мӧдӧ годыс ӧддьӧн пӧсявны. Но-ка, ещӧ дальше кин, нывкаэз, но-ка, кин? Ну, давайте. Медыджыд горница босьта. О, это мы сов, да. Сов мыйкӧ, сов. Ну, ась. Ог понам веритны, что быттьӧ, ну, быттьӧ понам совасьны, быттьӧ ог поны увольвас веритны. Ну-ка, дальше мый? Ну-ка, ну-ка, нывкаэз, давайте гадайтчамӧ. Давайте. Ну-ка, ну-ка. Давайте, давайте. Ну-ка, давайте. Чӧт, яблок сетіс. Зинаида Георгиевна, сладкӧй. О, это почёскыд, о, а ну тіян вот. Вот так вот, да? Чӧскыд, чӧскыд. Но, а чӧскыд. Ну-ка, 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 Анна Григорьевна, ну-ка, тіян мый сетас? Ма! Это внуккез луасӧ. Да, чё то шо, чё то шо, нывка да зонка. А ну, ачым босьта. Ну-ка, мый меным сетас? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А мый? Неужели, шуко, вина юысь жених мӧдӧ сетны? Вот интересно. Ну-ка, нывкаэз, давайте. Тіян бы кок гадайтчӧ, давайте. Вот ещӧ хочется куимӧн. Ну-ка, ну-ка, давайте, мый тіян бы сетас. О, деньга. Деньга, вӧсяй, Соню. Богатство, богатство. Бура понан овны. Бур воас. Ну-ка, кин ещё? Ещё кинкӧ воктӧ. Ну-ка, кинкӧ ещё ӧтик воктӧ, нывочкаяс. Давайте гадайтчам. Кытӧн мӧд Марина? Давайте. Воктӧ, воктӧ. Кин ещё? Воктӧ, давайте, ещё ӧтик кольччис. Мый стесняйтчатӧ? Воктӧ, воктӧ. Светлана Николаевна, ну-ка, босьтӧ. Ну, ну-ка, это тіян. Ну-ка, мый жӧ последняяс кольччис. Ну-ка, Светлана Николаевна. Это тіян. Ну? Менам? Ну, ну-ка, мый сэтӧн? Пытшкас куасас керсьӧм, пытшкас. Сэтӧн путёвка, значит. Путёвка, Сочи. Люда, мӧсӧс кольччан висьтыны. А кутшӧм бура вӧсяыс, вот а кутшӧм бура вӧсяыс. Кытчӧкӧ, может, ветла. Ну, дай бог, чтобы, нывкаяс, чтобы это быдӧс тіян воис. Мый вӧсяыс, чтобы сійӧ тіян быдӧс збыльысь. Босьта ме бӧр.